Hello friend, jotono dupur kaham. Ang tabuk norongno phunugui tongo ani YouTube vlog channel o thaipung mwkhui chamani naro ani video paya sojra naitongdi eko thaipung heleri paikha helirnai bono kuchi kuchi tabuk khlainai heleri tongo tabuk naro waisasuk chana muchugung hwnkhakai chai mannai belai no thogo thwntwrui reo oro tai berma sogui rusung moso mix khlaiui gura khlaiui thaipung kuchi kuchi khai helaima jagao reo erpore khe mix khlaiui kaham khe bului nai chai naidi noro belai no thogo thokjugo chai naidi waisasuk angbo first time o chayokho haifano buibai sajagui ang buino mwnuimani ang haifano chayang tongmani ani pal rok bai khlainai charijakmani thokjukha afuru ang saimanyakha thaipung mwkhui chamani belai no thogo hininai abono friend rok no chai naidi waisasuk khlaiui belai no thokjugo. Chini nokni cherai rok hwnkha khe belai no mwkhui chana hwnkhe kwrwng chana bagui kitingui achukgui tongo belai no borok no se paiya chana bagui hinkhe naidi achuklaijak chanani borok se nasinglaisak mwkhui chana hininai pal pal belai no thogo waisasuk chai naidi norok bo noro ani video no hamjagui tongo hwnkhe ba subscribe khaidi first time o naio hwnkhe like khaidi share khaidi tei noro chana muchugo hwnkha waisasuk khai chai naidi belai no thogo aswk no ani video hambai.